Good morning Vietnam! Chociaż z Wietnamem nie ma to za wiele wspólnego, ale czas apokalipsy i inne tego typu filmy obowiązują. Dzisiaj w ramach małej odskoczni, tak, zagramy sobie w Mario Bros, jak widać na załączonym obrazku. Okej. Igła nie, O ja, holograficzne, ja, alles klar, ja, alles klar, Herr Kommissar, ja. No. Jedźmy! Zobaczmy, czy Mikołaj nie spadła jego forma. Pewnie spadła. Ważne, by tylko swoich nie zabijać. No, dawno Battlefield nie był grany. Ale póki co oczekujemy dodatku Armored Kill, który nabędziemy. Jako że są przez długi czas oczekiwane przeze mnie mapy zimowe, których tak brakowało mi właśnie w Battlefieldzie. Oraz ta rzekomo największa mapa, jaka kiedykolwiek była w serii. Ale spawnowanie się na pokładzie AC-130 będzie grubo. I am a team fucking leader! Już nie? Nie mogę? Czemu nie mogę? Okej. Co my tu mamy za ptaszka? Verdanten! Będzie laming pierwszej klasy, to wam powiadam. Tak, na kanale drobne zmiany. Nie zakończyliśmy działalności dla tych, którym nie chciało się obejrzeć filmu, ale nie omieszkali zamieścić komentarza. No, nie będę się bawił. Dobrze. Marcin jutro nabywa nowy komputer i zaczynamy ostre napierdalanie. Mieliśmy trochę tyłów. Troszeczkęśmy się zagrzebali w małym błotku, ale ruszymy z kopyta i jak ruszymy, to nic nas nie zatrzyma. Wreszcie wszyscy będziemy już trójka, będziemy mogli nagrywać w porządnej, mięsistej jakości HD, Battlefield na ultra detalach, gdyż Marcin miał trochę słabego kompa. Tam Core 2 Quad był, tam 6 GB RAMu i to, ale to mimo wszystko wiecie, to jest... Niestety w dzisiejszych czasach komputer nie wystarczy, żeby był mocny, musi być też nowoczesny. Directy, bez i5 nie podchodź. Ale no cóż, takie czasy, nikt z tym nie walczy. Ale może byś się Mikołaj skupił na grze? Bo ci nie idzie. Ten cel musi być na! Achtung! A dla wszystkich osób, które zastanawiają się, czemu Mikołaj mówisz tak często po niemiecku? Nie jestem jakiś Germano lawerem. Ale jak wszyscy rzucają fakami, biczami, sanowarbiczami, bastardami i innymi, to ja się czasem od czasu do czasu rzucę. Verdanten, Verrat, Verflucht. Czemu nie? W końcu mamy ich bliżej niż Angolii czy Amerykanów. To się Mikołaj nie usprawiedliwia do permanentnego robienia z siebie kretyna i lamienia. A lamisz! Lamisz! A! Jeśli z killem nie popiszę, to muszę liczyć na to, że los rzuci nas przynajmniej w ciekawe sytuacje. Ha! Taki joke. Nie wiecie co, bo ja mam postawioną genialnie kamerkę na pokrowcu z telefonem i to leży w obrębie myszki. Jak ją pociągnę mocniej... O, fuck. Jack of all trades, master of none.
Ale nie jestem ostatni, jestem 11. Nie wiem, zawsze tak było, że jak nagrywałem Battlefielda, to grałem jako ostatni przygód. Los się troszkę odwrócił. Ale tego Humvee to ładnie załatwiłem, przyznajcie. Przyznajcie! Wyporuję mu flagę! Pegeline! Dobra. A, też od dzisiaj, jak już wszyscy mamy takie super wyjebiste komputery, to zaczynamy nagrywać wyższe rozdzielczości. A czy zobaczymy, zrobimy do tego dzisiaj pierwsze podejście z Battlefieldem będzie właśnie. Zobaczycie, czy widać tam jakąś różnicę w jakości. Powiem, widać. Znaczy nie w sensie, że Full HD, tylko po prostu będziemy nagrywać w natywnej rozdzielczości. Wrzucać na YouTube'a w natywnej rozdzielczości w takiej, jakiej nagrywamy. Nie upskalując tego do rozdzielczości YouTube'owej 1280 na 720. To jest nadal w 720p, aczkolwiek wygląda lepiej. To troszkę dłużej trwa rendering i też plik więcej waży, ale jeżeli to nie będą jakieś porażające różnice, to przejdziemy na ten tryb właśnie. Fuck! Może boczkiem? A! Oko za oko! Ty głupia zwłoko. A! Nie jest chyba tak, żeby siedzieć w kącie i płakać ze wstydu. No cholera ma dopancerzonego tego BTR-a, znaczy LAV. No właśnie, opancerzenie. Kurde, jak go tu ugryźć. Po łydkach chuja, po łydkach. Warten Sie hier! Jakieś rokety latają. Panie, ostrożnie. Temski. Cholera. Myślałem, że moi we mnie pierą. Pieroniu. Mamy to. O! Dobra. Najpierw jedna flaga, Europa, a potem cały świat. Pegeline. Co? Gdzie tak z dupy strony? Aż mi z nerw zaczyna powieka latać. Znowu! Kurwa mać. Nie wyziewałem motywu z Gwiezdnych Wojen. Next Generation Frostbite 2 Engine, skurwysyny.
Gdzie jedziesz, pało, zaraz cię rozpieprzą. Stój, debilu! Osłaniaj przynajmniej. O kurwa. Ja gratuluję dla pana, któremu się udało podejść C4 do nas. Trzeba być kurwa genialnym kierowcą tego BMP, żeby nie zauważyć. Ugh! Mikołaj, nie irytuj się, wolne masz. Wolne masz, na YouTubie zapierdalasz. Cię psychicznie niszczą wszyscy. Cholera. Ale gwiazdeczka jest. A ty ładna wyszła. Ładny ciąg wyszedł. Killstreak. Killstreak, ja. A może troszkę zmienimy nasz preset, reset. Turbo Blaster 3000. Nic tak wroga nie rozprasza, jak długa, solidna seria z kałasza. Wymyśliłem na bieżąco. Nie bronić tego! Tylko atakować tamten! Kurwa. Dobra, na line of fire troszkę wbiegłem, ale... To ich nie zwalnia z kontrolowania się. Hello? Hello? O! Gdzie straciliśmy cel? A, bo jest jeszcze trzeci. No to atakować. A, pójdziemy. Snajpa. Enemy snajpa, tej kawa, tu kawa. Ja! To nie będzie długi odcinek. Gracz premium. Nie będę kupował premium. Premium jest dla lamusów. Premium jest za drogie. Premium to jest ruchanie mnie w dupsko wielkim korporacyjnym penisem. A teraz kto ma premium? Kurwa, każdy. Albo co drugi chociaż. Sam kupię. A co? Niech żyje wolna Polska. Świno swędzi. Złości. Mikołaj, nie złość się. Złość piękności szkodzi, a przy twoim obecnym wyglądzie to raczej... Nie chcesz być na minusie. Ale ja... Nośmy się dali zepchnąć. Wielką czarną dupę. Kurwa. No, dawać, napierdalać, to nie ma co się chować. Dawać tu. Panowie, no ja sam tu nie utworzę linii obrony, no kurwa. Kurwa. Bez przesady, już bez przesady. Ja sam tworzę linię obrony, kurwa, się rzucam do przodu, żeby jakoś ten mecz ocalić, chociaż punktację trochę cię zajebie. Kumpel z oddziału. Dzięki. A pamiętasz, jak byliśmy w wojsku? No pamiętam, zajebałeś mnie, no. Nie rozpamiętuj, nie rozdrapuj starych ran. Chciałem bany hopa zrobić i mnie pokarała ręka. Pokarała mnie ręka z palcem na spuście. Zwłoki strzelały. Tagline.
No to chyba w przypadku Battlefielda, patrząc na mojego skilla, zobaczymy się dopiero w przypadku Premiuma. Chociaż przydałby się jakiś solidny Battlefield z dwoma ryjami nagrany, bo takiego jeszcze nie mamy. Zobaczmy, coś to Mikołaj uciułał. No. 9 na 15. Nie ma coś takiego paździerzu. Dobra. Skarby moje widzowe, oglądające nasze filmy nasze. Goodbye, Vietnam.